Sapanca'ya geliyorum. Sapanca'da at sırtında geziyoruz. Evet hocam. Bak, efsane yerlere gitmek istiyorum. Dağlara, bayırlara gideceğiz. Dağlar, yaylalara gideceğiz, yerlerde gezeceğiz. Hanımın toplantısı var, o girsin derslere. Çalışkan öğrenci. Hocam dere kenarlarını seviyorsunuz. Yani baba bana 3 gün ben at sırtında dolanayım oralarda. Arayacağım gelince. Bizim işimiz hocam. Ha, şimdi bak asıl mevzuya geliyorum. Babada uyku apnesi var. Ondan geldi bana. Ta Sapancalardan bana geldi buraya. Evet, biraz burun etleri şiş vesaire. Ağzına boğazına baktık, çok kötü değil. Endoskopla baktım, sen orada iş konuşurken dil kötü fena. Hayır anlatıyorum, estağfurullah. Bak şimdi burada çok önemli bir nokta var. Beyefendinin uyku apnesinin nedeni tiroid bezindeki nodüllerin bütün bu bölgeye baskı yapması. O kadar büyük bir tiroid bezi var ki nefes borusuna baskı yapıyor. Yukarıya doğru baskı yapıyor. Yani burada uyku apnesinin asıl nedeni tiroidten kaynaklanıyor. Bak çok farklı bir neden. Yani siz burun ameliyatı da olsanız, damak ameliyatı da olsanız, ne olursanız olun, sizin bu apneniz geçmez, bu sıkıntı geçmez. Bizim önce bunu halletmemiz lazım baba. O yüzden uyku apnesi ve horlamayı değerlendirirken bu sistemik olan diğer nedenleri mutlaka ekart etmek gerekiyor.